Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. May kaistorya lang kaya ako padingnal makonsilon mga pangyari digdi sa Albay Buda sa Legazpi. Makonselo ang mga pangyari digdi sa politika sa Albay Buda sa Legazpi. Mga no rin iistorya ko sa Indo. Ngunya na? Ay, sa aga gayon, sa aga. O kunwari. So mga nagapara istorya dyanin ko na ano-ano. Hararayoon. So sa gobernador, so sa mayor, irariyoon. Alat ko na ta, mapulbungon ako ta, malanahon, mapulbungon ako, madali sana. Ano nga niyan, kay itong mga panahon bagang apod sa pulbo, Johnson and Johnson. Ibaga, pa ko niya ng pulbo, Johnson and Johnson. Pagkatapos, susaki baga, hindi ko anong klaseng pulbo man na nabakal ko nga sa iskinita, sa ditsaso. So yan baga sa bangkita. Ajis, pesos, na pulbo. Tako nagtawag pulbo yung baga, oh, isus na lana kang kuan.
kan sa tuyang angog ta natututukan kita kan ini yung spotlight digdi sus Maria Josep. Sige, dire-diretso na po kita Bicol Target afternoon o kaya Bicol Target po ngunya na Miyerkules taon-taon na 5:15 ang banal na novena Mother of Perpetual Help tabi mahal na Inang Santa Maria aldaw ngunyan Miyerkules. Day tabi kita magpuknat padagos na magpasalamat sa mahal na ina sa iyang pagpapangaji para sa satuya man na mga pipakihuron sa amang Dios lalong-lalo na malampasan ta na ining COVID. So mga naghihelang kan COVID mabulong na asin kita po padagos na proteheran and bagamit ta sa karahayan ining pinagtatao sa tuya na karahayan maning salud. Bicol Target sundo kita 5 PM katuwang ang Mega Force Jimmy Jomar Al kuya mga compadres. And then sa katabang man si Ans Galero, Renz Luna, Buda Siluen sa Barsena, sa Manibela si Henry Boy Mata, technical control si compadre Nal Tay Baldo. Sa newsroom, yaon yan si News Director Edwin Peralta. Yan nakatoka po paghapon man pero nakamonitor man si News Manager Mark Dela. Pag-aga, tarabang-tabang sinda. Sundood to, sundo hapon. Siyempre, sa Production Center, ang Angel ng PBND-CGB, Angel Mustaza. Sa IT, si Mark Sian Madrid ako po, si Pio Fernandez. Good afternoon. Sa gabos na Parantabay, Ligaspi, Albay Daraga, pati na po supigabot kan sa tuyang puwersa sa bilog na Bicol, imaging suna sa luwas kan Rayon 5. Sagkod suyaon dyan sa Samuyang official Facebook page, ang DCGB News Online. Good afternoon from the Philippines. Sige, diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Okay, ang linya na ipading Jim, dahil naputol pading Nald. Ramon ta. Ang bulos kan istorya, halay dyan sa tercer distrito kan Albay. Pading Jim, go, go, go. Yes, so salamat tabi pa di maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, o obligaro na kan sangguniang panglungsod sa pamamayo ni Vice Mayor Ted Residilia ang liderato kan Ligaw PNP na weekly kay puhan magsumiter sa liwat ang police nin weekly report base sa Daily Journal na recorded sa Ipatura sa sanggunian. Matatandaan panahon ni dating Vice Mayor Sherwin Kising ipinautob na ini alagad sa ngunya na bago na ang vice alcalde na pa liman-limanan ini kung sa inail daw ini kan dating mga konsyales sa ngunyan, Gary Blanco ang sanggunian sa mga nangyari sa kapalibutan. Sa ngunyan, naisipan ninda kagawad man ni Ribaya, sinibabang konsyal, na kaipuan ibalik ang dating pasistema sa pagsabing may sarong modus ngunyan, lalo na ang budol-budol, kung saan padagos ang paghiyunguan na makabiktima, kung saan mismong si kagawad Ribaya, kung matatandaan ko na, iyon mabibiktima, alagad day nalawos dahilan sa alistoan na konsyal. Apoy na kani, may mga post sa FB, sa Facebook na aligado, may modus na naman na aki anipig di iba ka na suspect sa pagi nin pagkonbinser na itukdoan suspitsado kung sainan parada nin tricycle o jeepney o kung bako nagpapatabang kung sainan pwedeng arkilahon na jeepney o truck dahilan sa iguanin ikakarga kung sain sa realidad gusto sa nang idulagan sarong aki dahil masabutan kung ano ang rason. Nako. Ang bagay na ini, ipinabot na sa karaman kan PNP kan mga konsyal para maimbestigaran kung ano ang veracity kan siring na mga post kung totoo o bako. Sa pagsabing nararaot kay ni ang imahin kan syudad kung bako man ini kung totoo dapat maimbestigaran kung bako mas maray. Sa masunod na sesyon tabi pa di, planong imbitaran sa sangguniang panglungsod sa lindong kan Chairman Committee on Public Safety sa pamamayo ni Kagawad Mado Manlangit, si Ligaw Chief of Police Lieutenant Colonel Norleando Mesa para aramon ang resulta kan ipigatang na assignment sa hepe. Nantang digdiman, hagadon nakaipuan na talaga ibalik ang dating sistema na ang PNP nagsusumiter nin weekly report sa sanggunian para aram kan mga nasa legislatiba ang mga pangyayari sa laog nin sarong simana kung ano ang mga nakaabot sa karaman kan Ligaw City PNP. Kumbaga, kumpadreng Jim, sumada semana. Correct. Sumada kan sarong simana tapos Monday regular na sesyon. At least aram ka na sanggunian kada membros kung ano ang mga
mga nangyari and kung ano man ang pwedeng may suwestyon o maitabang sa ngaran ng legislasyon kan mga ilihidong opisyalis higdi sa syudad Canligaw. And i-include na, aram mo kumpadring Jimmy, duman baga sa laman kan istorya mo, isasabay na sa investigasyon, so veracity kan, nakalakop na yan sa tabako igwaman na sabi, sa tabako na igwaman. gurang, ligaw, tapos sa pulanggi, manlain-lain na pa sistema. Ipupos sa Facebook, tapos ang istorya, detalyado pati. Oho. So mahiling ka, parang too good to be true, di ba? Iyo. Detalyado, manlain-lain na modus, may kaibang ngayang primero, maedad na makikimaherak na kung ano, pagkatapos may maraning makatakot na lalaki. Yan, si Kagawad Maduman Langit bilang konsyal, may initial ng inisyatiba. Kinahuro na si Chief of Police Norlando Mesa na kung ini totoo, dapat hararom na investigasyon. Kung bako, mas maray, pero dapat mapungpung anarog ka na mga pagparapopost nin bako man katot nin katotohanan tabi pa de. Iyo, data masabutan kung sa'y nagpuon yan kung ugat-ugati ka ang pading Jim, kung talagang totoo, nagpunsan ando, masasaro na ugat na post, then share, tapos, ang makangalas pa nakakalakop, and igwang nagre-react na, igwang man nga nangarikaan sa mo, digdi. Yan. Gustong sabihon, nagkakadurugtong-dugtong na, an impact, pagkatakot na lugod. Iyo, budadaay mo masabutan, kung talagang totoo, may nag-post, igwang marek, nahali man sa ibang lugar, na pareho ang modus. So parang too good to be true nga na eh. Iyo. Kaya yung assignment mo niyan, kaya Chief of Police Mesa, kana mga konsyales, kana syudad, kana ligaw tabi pa de. Roger. Ang sabi man kan hepe, kung igwanin arog kaya ng mga sitwasyon, halimbawa ngayon may nagrani sa imo, itutukdo na nagpapatabang, itukdo na ibahan siya, bako na day na magtiwala, itukdo na sa pulis, duman ang ito ko sa pulis, tapos day na magpuntok sa mata, magdistansya na. Iyo yan na nabiso kana Chief of Police base sa pakipag-ulay ni Kagawad Maduman Langit. Roger Copia, sige. Yan tabi pa de, mga dagdag na impormasyon from Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Babaltadahan tan istorya nga, unique nakabasa ka man kan Angel sa Facebook, detalyadong istorya, may mga modus. Primero, gurang daan na may mararanihan kan gurang, kung ano-anong pakihuro na tabangan, maduman sa unit, tapos igong ipapahiling na kwarta, itao mo nga isa kong kwarta, salidahan ko na sana, pagkatapos may maabot na makatakot ng mga lalaki or what, maski ano-ano na sa ng istorya. O pagkatapos, igwa maning maria coming from other place. Nadudugtungan man itong istoryang ito na mahilibo, parang harani sa katotohanan, parang ewan ko ba, manlaylay, sagkod na iyan na nga ni, nakalakop na kung ano-ano ng mga nagdalaog na istorya. Sige, iimbestigaran. At least sa Ligao City, maimbestigar so gobyerno, so sa paagikan sang gunian. Si Pading Jomar, dyan sa 1st District, igwa man ng istorya kan dyan, sa may tabako, nabasa ko sa Facebook. Pading Jomar, marhay na po. Go ahead po. Salamat pa din. Maray na hapon. Interview ko kasumago si Police Major Edgar Azotea. Report ko na kay BP. Oo. Wala man kidnapping. Pero totoo na igwang mga persona, parehas ang description, parehas ang modus, kanyaon dyan sa Ligao. Yan. Oho. Totoo. Parehas na parehas. So description, 50 years old na babae. Yan. So tapos ko kung naghahanap kung saan pwede magparada ka truck, kumarkilaki truck, kung ano-ano. Opo. May maabot na lalaki na kakutsaba da. Parehas na parehas. Iyan. Ang pagkakaiba lang, sa tabako, nagluwas, kidnapping. Oho, totoo yan. Nasuy-suy ko sa istorya nga pero duman sa pagpaluwas mo baga kan follow up sa pulis, dai maning kidnapping baga managad. Roger, dahil man na kidnapping, pero naging una-una sa na ito, kan so mga tigbibirik na ko ta. Yan, oho. Nagaro nga yago agaro, kisilod na pong kami. Pero nag-imbestigar na si si Major Azotea, nagluluwas na ang modus is pang budol-budol. Budol-budol. Oho. Pagkatapos kan sa tabako, nagluluwas naman sa ibang lugar tabi
pade. Iyon ni, oo. Kumbaga, nakulag sa pako. Oho. Sabi nga ni Major Azotea, na pabisuan tulos nila sa mga barangay, na igong nangyayaring arog kayan, kaya na-alerto na sa mga tao. Opo. Mhm. O, dakula man nga ang salamat ni Major Azotea, tagaro sa tabako, itong sa mga nadulok, nagkataon na aram-aram na ang modus kan mga mandurugas, kaya da ikinabiktima sa tabako kan magpasyerdig di kan mga nakalihis na alaw. Very good. In one way or another, nakatabang man itong supag para post baga talaga ano. Iyo tabi pa de. Oho. Mhm. Yan. Igwa, sa barbero ko nga ni, taga Malinaw. Iyo. Na nagpagunting ako, tigapot ako ka ito. Sabi ko, sa pagtubod ko kay yan, budol-budol yan. Kansuday pa nagpaluwas o reaction si Chief of Police. Minaluwas pa sana ito sa Facebook pa de. So, agum niya da, mapataba ko man da ko tagay ito buda so ake. Después? Ay, nasa na nga kami, sabi pag nga hindi may siste, nasa na nga kami mapataba ko, delikado pala niya dyan. Nakulo naman durugos mo niya na naralakaw-lakaw. Nahiling mo naan. Oh. At least nakatabang man talaga pa de. Mhm. Mhm. Nakatabang man. Pero ito daap kumpadreng Jomar, takan mag-imbestigar so pulis tabako, na-identify kung mga taga-sign ito? Over? Ipad din na-identify, dae. Dae lamang at least ngayon kinakako architecture. Yan, dahil lamang nakakuaning picture, ade. Unlike kan sa mga insidente ka ito, na medyo ito sa mga gugustong biktimahon, ang pagtalikod nakakuha ang picture, pero sa mga nakaagi, garon na tutaranta naman na takot o kung ano, ang ang igibo lang hindi, so makahali hindi, makadulag, iyo, makaibitar, kaya dahil na naisipan na magkuro architecture. budagari mas marara ang birtud niya nagamit ka ining mga nagbubudol-budol, ade, mas marara ang sa indang birtud, ang orasyon. Baka UK variant yan. Talagang dahil nakakasayo maso mga bibiktimahon, ade. Ay, pero nagdurlag man pa de. Minadurlag. Aram na kan mga bibiktimahon. Yan. Digdi sa tabako dahil kinabiktima. Iyo. Igwa pang sarong insidente pa di kasud pa lang. Mhm. Although dahil ni-recorded sa police, pero may nag-post man na sarong may edad na may tindahan sa barangay Matagbak. May dumi naman sa iya bigla na nakamotor na magkasunod. Mhm. Tapos nagahapot kan isarong sa garo refilling station. Pigsasabi man kan may sadiri kan tindahan, nagday man niya digding refilling station na arog kayan. Iyo. Hanggang nag-iwal, sumag-ibahan, duman sa laog kan tindahan niya. Mario, Drama man sa napagisuiwan. nagdrama duman, isus man. Oo na, nag-abal-habal da ito, garo nagluluwa, kabal-habal haling daraga. Sigsisingil kan bayad, nagkapasuway sa duwa sa bayad. Hanggang nagsubli, gusto na magsubling kwarta, duman sa may sa din tindahan na pambayad sa balabal. Kan, grabe na abilidad, ade. Nagdadrama, habang sige ang pasuway kan duwa, sige ang laog sa tindahan, hanggang nakalaog sa tindahan. Garo magasuka pasuway-suway, sige ang isog, nakalaog sa tindahan. Siya lang kaon subusa, kagiyon demon ka, bayron si isog, sige laog. Na-alerto sa may sadire, inugo sa akin na susugon sa barangay Kagawad na yaon mo sa Kataning Ninda, nagkataon dahil sa barangay Kagawad. Yan. Di dahil siyang kasurog. Sabayan niya dakata si Kibuses, moro da mo daong paluwason, lumiluwas pa. Doon may nurulag. Bombahan niya magkimoda, gulpi di gulat pa, duminurulag ba? Sinabayan mo kaya? Dahil siya nadarakan birtud, ano? Nagpapasuway na duman sa duwa, suro-suryawan ko, duminurulag pa ngayon. Masabi ito, di kaya kan acting ta, di kaya kan powers ta. Dahil nadara. Manlain-lain na sa nabayang modus ngunyan pa ding Jomar. Iyo pa diyan problema pa din. Kung minsan, may bako man sa nalalansi, kundi garon nadadara kang nasa shock, natatakot, kaya nadadara. Iyo. Iyan ang problema. So, iabot kitakot, inervyos, naging sunod-sunuran na sana. Iyo. Sige. Entras tanto pa din sa Bareta, pinahimutikan kan Public Safety Office kan tabako na pigaharas ninda antale transko o ang tabako Legazpi Transport
cooperative na iyuan may sadirikan na modern jeep ni nagbabiyahe sa Tabaco, Legazping ruta. Kapag ikipag-olay kan DCGBUs kay Mr. Rainer Burse, ang pamayukan PSO kan Tabaco, sa iyang sinabi na eksaherado. So, istorya, samantalang nagpapautog man sa nasinda kan executive order na ipinaluwas ni Mayor Criselagman Luis Rocan taon 2012. Oho. Sinabi ni Burse na duman sa executive order, ipinagbabawal talaga ang pag-pick up din pasahero, magpuon duman sa terminal, sa Barangay Pawa, sundo na maglaog sa sentro kan Tabaco, sundo sa pakalapwa sa Campo Santo, duman sa tulay kan Barangay San Ramon. Di kung halimbawa pa ding Jomar sa orden ehekutibong yan ni Mayor Crisel kan 2012 na pigpapautog mo niyan kan PSO, bawal mag-pick up sa terminal, di anong serbi kan terminal? Dahil sa terminal, maparada ka, marulunad so pasahero. Aduman, biriyo. Nakatukal ka na, bawal na mag-pick up sa agihan. Ay, okay, narurumduman ko. 2012, igumanagad kanta, nagkariribok man kan kumpadreng Jomar Baga, kan pigi-stabilisar pa sana na terminal, na ang plano man agad, biyo, gabos na masakay sa pasero sa terminal sana. Roger on that. Yan, oho. Pero ang executive order na iyan pa din, narurumduman ko, kaya iyan pinaluwas, na bibintayihan, so nagpaparada, paso ibang mga pampasaherong jeep, dahil na minadiritso duman sa terminal, pag abot sa sentro kan Tabaco, maikot sa sentro, sigyang pamikat si pasahero, nagbubuso, sundo na, pagbalik na naman sa Legazpi. Iyo, oho, ta. So issue ka ito mga kumpadre Jomar, mabacktrack kita ning di itano. So mga pasahero, habo magpasiring sa terminal, taharayo. Oo. Yan, kikapital man ito, kanibang mga Legazpi, Tabaco, jeepney, na iyon na nga ni ito, minalibot yan sa mga sa Tabaco, so mga dain na nagpapasiring doon sa terminal, yung pipick up nila, dahil balik na sa Tabaco o sa Legazpi. Dispes nagpaluwas ng orden na ikutibo si Mayor Crisel to that effect. Oo, ang ginibok ng alkalde, dahil ang tanapiktaran so nasa parada, tadain na nga ni kita sa lugod sa parada, Oho. itinugot ka na alkalde na paghali sa sentro, sa Tabaco, mapasiring duman sa terminal, yung mga jeep na mapasiring sa terminal, libre ang mga tao na malunad. Then, daiki pipick up sa sentro, sundo duman sa may Campo Santo. Ngayon na sa mga tao, maobligar na maglunad duman sa mga jeep na pasiring sa parada na libre ng sana. Ngani na matambak duman sa parada, An pasahero. masarutan na sa parada, ang pagsarakay kan mga tao. Very good, oho. Iyon sa ginibo ka na alkalde, ngunyan, so gusto magbuso, tigpaagi ito duman sa partikan Barangay San Roque, manaog sa Interior Road, sa Barangay Salvacion, mabuto asinda, napos na sa Campo Santo. Yan, kumbaga, liklik traffic. Oo, less traffic. Buda din sila makakapick up, kipasahero, hali sa sentro, hali duman sa may Kasay hanggang Santo Domingo, at hanggang sa may Campo Santo, hindi sila papagiyong duman. Yan, very good, oho. Magayon, ang nangyari sa mga tao na nasa sentro, minalo na duman sa jeep na mapasiring sa parada, tapos mabayusin na duman sa jeep na nakatuka na iunan malarga. So iyon so existing ko ta na, iyon so existing ko niyan sa halawig na panahon, ano? O diyan, magayon niyan. Oho. Ngunyan, umabot ining talitras ko. So modern jeep. Ang order kay ni ang prangkisa kay ni parehas kan sa jeep, pwede ka mag-pick up ka maskisain Along the way. Oo. Ang pagkakaiba sa nangani kan sa pagburoy restorya may mandigdi, pero itong executive order kay po na pag-adala na ito, kadai naman kay auto ngunya na dai nagpapasiring sa parada, binawal na. Precisamente, compadre Jomar, kung itong orden na ekutibo, supo pa sa sitwasyon ko niyan. Bako na nga ni, iyon na nga ni pa di ang problema. Tagaro bako na, basta ka jeep na umantos ka sa Tabaco, obligado ka magpasiring sa parada, kapag luwas mo duman sa may San Lorenzo, may nakabantay duman ng mga PSO, hihilingon ko ni kahali sa parada uday. Yan. Oho, iyo. So parang inutil lang na executive order na yan. Garo-arong na kaya na nangyari, pero hindi ka pautog mo niya kang PSO. Ipig pa pautublo.
Eh, di pa paano? With the present impasse, ano daan sistema? Anong napagkurunan? Basta ang nakantos pa sa nasayda sa reklamo, sabi ni Kagawad Borse, pag-implementar mi sana so Executive Order number 12, 2012, na hanggang duman sa Campo Santo, bawal mag-pick up. Kaya man na pinahimutikan na hanggang sa San Lorenzo, pinagbabawal ninda. Sa Sukla Marbaga, bilog na tabako, day maka pick up. Na hanggang sa San Lorenzo, pigbabawal. Ang sabi niya, sa malilipot na sinda mag-pick up, ay pwede sa Laucan Tabako. Na susugman kan ni Sir Banyares, may instruction may sa mga tao niya na pag dinako, picturean kung sa ina lugar, nga ni ma-determinar kung hain na partisinda dinako. So, aram mo kumpadring Jomar, diit lang na kwan refine, pagtuno lang, pagpino kan ining sa talent trust ko, pasabot to nin marhay, ta igwa maning legal basis itong sukan so PSO, and then igwa maning legal basis man so talent trust ko. Mapaplan sa yan ang kwan lang talaga so pag-pick up duman parang sinda lang so natawan ng pribilehiyo na mag-pick up diyan sa sentro kan tabako. Dahil man nga actually, may ordinansa yan na bawal mag-pick up sa tabako, bakong executive order, bawal mag-pick up sa sentro kan tabako. Yan, Kaya, dahil man nag-pick up sa sentro ang talitros ko, kaya rin, dahil pwede dyan mag-pick up. Dahil palan talaga man Sige. Ang pag-questionar na, so pagluwas mo sa sentro, pag-abot sa kasayuan niya, sundo sa San Lorenzo. May basehan man si PSO na paghali sa kasayuan niya hanggang duman sa may Campo Santo, bawal pa. May batihan man. Pero ang pagkiklamar kang talitros ko, hanggang nasa sakupang kantabako, dahil si dati itong pa-pick up. Gari so, na sobra. Yan ang question. Iyo. Sige. Ang sarong pang pinahimutikan ni Bursa, itong so selective na pag-implementar. Sinabi ni Bursa na baka nagkataon sana na kan tigdakop sindakan mga PSO, may nag-aging na nakalusot. Siyempre, so, tawo ko man ngaya, may tigtitikitan, alangan man ngaya. May nag-aging ka. Iyo, tama. Nalusutan ngaya, nalusutan. Sige. Sige. Iyo yan. Susog kay Bursa, preparado siya na ang pangon, maski sa mana venue. May mga istorya na yan na ombudsman kami, preparado nga kami kayan, tamay armas kami, executive order. Iyo bagaso, 2012. iyo nga di bagaso tirada taman kaso bago pa rin Jomar pag-report mo, anong legal basis? Ngunyan, ilinuwas man ni PSO Chief Borse. Roger Ronald, pero may posibilidad na ipapod si Burse maging ang representative kan talitras ko sa tantagunin panglungsod kan tabako dahil lang sa ipig-refer na sa committee level ang reklamo sa ngani na mahiling kunahin ng diferensya asin masolusyonan. Kung ako kan kumpadreng Jomar, ang pinaka-best, cut na ang process, kada sina kay Mayor, mag-seek na sila ng audience mismo kay Mayor, so both parties. Siguro, siguro baka yung i-recommendal na kansang gunian. Iyo, sige. Executive order to Roger Ronald. Sige. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Ang pag-suy-suy ka na istorya, mag-inibong na lado, kan problema ngayon sa transportasyon sa tabako. Alas 4:40 habol natin, alas 4:40 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indocang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients.
Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Buelta sa programa, diretso man kan mga istorya. Luen, sige na, tirahin mo na. Naputol si Luen, sandali. Ano ba, BHF o telephony? Sandali, ina-establish yung linya. Yes. Go ahead, Luen. Yes, salamat tabi, Sir Pio. Maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. 5 ng estudyante sa mga pampublikong eskwelahan ang sumatotal na tinamaan ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni DepEd Schools Division Legazpi Superintendent Cristito Morcilla na tulo sa mga ini sa high school. Asin duwa sa elementary, alagad ini tinamaan ng COVID dahil sa pagpositive man kan mga magurang asin mga family relative kini nakaibanan sa mga arong ninda. Ayun, so kumbaga within the family circle, ano? Roger, bako sa eskwelahan o kaya sa kung may kinaaraman ang DepEd. Sa pagluwas ka sa harong, bako sa pagluwas sa harong. Roger. Boda bako sa pag-eskwela, taday maning face to face, ano? Correct. Kundi so magurang na nag-positive, siyempre, ang probability halangkaw eh. Roger to that. Sige. Susog kay Morcilla, anas recovered naman ini kung kaya dahil naman na dapat na ipagkadit na publiko, may kinaaraman sa siring na bagay. Salamat sa Diyos, ano? Roger, sa ngunyan, ang sa indang pinagbabantayan susog kay Morcilla, iyo ang mga aktibidad puro aldaw, kan mga paratukdo, asin mga personnel, lalo na sa mga sige ang pasiriring sa sentro, pasiriring sa mga manlain-lain na opisina para makipagtransaksyon dahil sa posible ining magka-expose sa COVID dahil man pinagahagad. Iyo. Pero sa ngunyan, wala man in personnel o paratukdo ang may kaso ng COVID sa Legazpi, alagan susog sa iya, dahil na ang pangapudan niya sa publiko dahil maging kampante asin magsunod sa minimum health protocols dahil pinagpapautob ka na gobyerno. Dahilan ta abo niyang maging dahilan ang DepEd Legazpi sa pagkanayap kan COVID sa syudad kan Legazpi. Igwa ni nagre-report physicalmente sa mga oficinas kan DepEd, mga teachers, over? Igwa tabi, Sir Pio. Para sa, oral daw daan pag-report nila o on a scheduled basis lang, over? On a scheduled basis tabi, Sir Pio. Tan isitakan kung ma-arreglar sa nakan modules for distribution, buda itong so ma-arreglar man kan modules na accept taron. Roger. On a schedule basis. Bako na itong so daily na alas 7, dyan mapasiring bako mampalan. Bako man tabi, Sir Pio. So iba, mga flexible schedule, may mapasiring sa eskwelahan, tapos ma-work from home. Iyo. Nako, kahirak man kan mga paratukdo kung narog kaan. Tabi, ano? Oo, Roger. Kaya ang pangapunan ni Morcilla, mag-ingat, asin kung mapapasiring daw sa DepEd Schools Division kan Legazpi, magsunod sa ipinagpapautob man na health protocol sa laog, tangani nang maiwasan man ang pagkanayap kan COVID-19 sa lindong kan sa indang ahensya. So ito, mga pupils kan public school sa Legazpi Division. Roger to the tabi, Sir Pio. Gabos fully recovered na. Fully recovered na. 5. Okay, sige. Roger. So yan tabi, Sir Pio, mga dagdag na istorya, halidigdi sa Schools Division Office kan Legazpi. Ako po, si Luens Burse Barcena. Salamat, Luens, sa istorya. Hali dyan sa City DepEd. Diretso man kan istorya. Ang paborito kan mga K5 na putol, si Renz, ano? Paborito siya kan mga K5 dyan sa may, sa may Doña Maria Subdivision. Yan tabi sa Doña Maria Subdivision, naipaabot may kay Kapitan Warren Bahilio
So sitwasyon kan mga ayam dyan, mga stray dogs. Sabi nga ni kaniba, duman niya nag-i-standby sa may hepatura kang pulis kadaklan. Tibaad nga yung mga K9 yan. Sabi ko, ang K9, ayam talaga. Ano yun ang code kan ayam? Kaya pag nagsabi kang K9, dahil ka na magdugtuning dog. Pag K9, ayam yan. Iyo nga ni nga papapiyo. Kundi, garib ako nga K9 iyan. Nataman niya ko. K5 sa na nga buda, K4 siguro. Nataman niya ko. Mga malnuris papapiyo. Mga butot balat. Kaya K5 sa na nga buda, K4. Iuroronda ako pa di duman sa may Doña Maria. Iyo managad. Napag-ayam. Jesus Mariosep. An dipisil kanta kung agang-aga pag diit pa ang tawo. So mga nagja-jogging dyan, nagwo-walking, nagbabiking, namimiligro, napipiligruhan. Kaya pinaabot tayo kay Kapitan Warren, ngunyan, ang sabi ni Renz na ipaabot niya na, yun na nga na ito, mako-ordinar na sila sa Department of Agriculture, takun daay pa yan makurtar kan mga may sadiri, ipapaagi yan sa proseso yung mercy killing. Ano, yan ang makaayaman na andyan. Talagang pastidyo na eh. Kung makakagat iyan, ining nagluluwas na may sadiri pa dingnal. Pero kung suayam ang madiskwedo, gabos na kapartidaryos, maluwas ka, iwal ka, natatapig piligruhan mo suayam ko. O, pero pag nakakagat suayam nindang buhi, daing maluwas na kapartidaryos, daing maako kayan kan responsibilidad. Kaya dyan tabi, no, iktibara na yan ni Kapitan Warren Bahelio sa Bahelio, dyan sa Doña Maria, ang sitwasyon na dyan kan mga ayam. Renz, go na! Yes, maray na po tabi, Sir Pio. Maray na sa mga parantabay para sa mga dugan niya nga mga bareta pinahimutikan kan Daraga North Central School na nagpundo na sinda sa pag-distribuir din na mga modules para sa mga kaakian. Di makalihis namin nagkapira nga mga magurang na nagpaabot sa DC Gibeños na wala na sindang nare-receive na mga module hali mismo digdi sa Daraga North Central School. Unya na pagkapon sa interview sa kan DC Gibeños kay Madam na Maria Portoria Pradil, na bagong principal digdi sa anambita ng eskwelahan na sayang sinabi na sinda nagpundo sa pag-distribuir kan na mga module para sa mga kaakian. Ang kaipuhan lang nagibuhon ka na mga magurang iyon makipag-koordinar sa mga maestra asin nagkaigwangan imansindan ng lakdang na magibunin mga group chat lalo-lalo naman sa Facebook o magibunin mga groups para nga ligdi sa mga maestra para mas mapadali ang sa inyong komunikasyon kung kaso man mag-distribute naman din na mga module. Ang nagkakapira pang problema tabi Sir Pio na kinakampang kan ibang mga magurang dahil ang Daraga North Central School nagtugdok din sa liring radyo. Ining radio station na kung saan na igwang frequency na 92.9 asin sigundigdi kay Madam na Maria Portoria Pradil ang principal kan Daraga North na talagang natural nang makaka-experiensya nagkakapirang magurang ning problema sa signal dahil lang taining radyo tabi Sir Pio maabot sa nasa 7 watts na kusog kaya may nagkakapirang mga magurang talaga na pinaglalaoman naman yan inindang mangyayari na makaresibin nin maluyang signal lalong-lalo naman kung nagtuturo na asin nagdidiskutir na nin mga topics an sa indang mga maestra sa ere. Kaya sa ngunyan, pinaglalao man giraray si Madam na Maria Portoria Pradil ang principal kan Daraga North na magkaigwa man lamang or kusisay man an may mga irapuot na magdonar ni na mas makusog-kusog pang transmitter digdi sa eskwelahan dahil lang tayo nga ni ang demand man nagkapirang mga magurang na nasa harayong lugar asin kung ini na talaga ang ng prioridad ining pagtaoning module talagang magbisita na sa nasigun sa iya ang mga magurang mismo digdi sa Daraga North dahil lantan may nagralaog pa man hanggang sa ngunyan na mga maestra na makikipag-koordinar sa mga magurang kung in kaso man sinda dahil nakaka-receive kan pinagtataram nindang module. Kumbaga, miscommunication lang, kulang na sa impormasyon eh. Roger. Dahil lang masyadong nasagom kan. So, dapat maabutan. Igo pala dyan yung radio station, 92.3? 92.9 tabi, Sir Pio. Ang frequency sa AM, FM band? Roger tabi, Sir Pio. Okay, sige. As in, yan nga, pinagtaram niya na talagang medyo maluyo man talaga ini ang frequency. Kaya din radyo dahil sa mga nasa harapan sana
sa Daraga North na kaya kaining tawanan ng signal dahil tasin digdisin na nagdiskutir ng mga topics asin pagsabot asin konsiderasyon sa indang pinaghagad sa mga magurang. Roger, sige. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na bareta dingi sa luwas. Renz Luna, DC Javinas. Salamat, Renz. Istorya diyan sa luwas. Sige. Nako. Paano lamang pading na eto na po. Sa pangarap kabilog na persa kan Mega Force Patrol si Padingnal sa technical control, si News Direct Edwin, si Angel Mustaza sa production, sa IT si Mark Sian Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Bye-bye. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,